Wuov ih hnoi lungh hlorngx mbouv mangc daaih. Meih uix jai. Yietc, i, buo, bei, biaa, zuqv, sieqv, hietc. Norm maaih hietc norm. Longc norm zanc nyei mingh naaiv, haaix nyungc zungv buatc yaauc nyei. Ninh laangh. Longc norm zanc mbuo jiez sin daaih mbuo duqv mangc se mangc aapv nor ninh mangc norqc nor za'gengh mbuo haiz hnyouv laangh nyei. Nor, norm caux naaiv norm, naaiv i norm ziouc nyei ninh mbuo oix zorqv jaax daaih, zuqc bungx nor cuotv daaih. Nor. Kaax mv zungh biangh, nquaah nzengc fai? Uv, nzueic gorx. Mbuo hnangv maiv gaengh cuotv hnangv. Deix se yie cingx dorng puix ndie oc mbuo mienh muoz. Cingx dorng puix deix ndie wuov. A'hneiv zoux daaih. Puix zingh naaiv. Duqv lauh haic, lungh ndorm mv ziux aqv. Naaiv ih ndorm yie aengx ziux daaih bun mbuo mangc. Zornc laaih. Deix kun mingh ngaengc hnangv naaiv. O, zuangx biangh orqc. Ninh ngou. Naaiv yie mbuo daaih hun cingx dorng zuangx laaih. Daaih ndau mangc gaax. Zuqv lauh deix maiv bieqc ndau. Naaiv Mv deix hnangv zaang siqv miev cuotv biangh nzueic guaav. Naaiv se ninh biangh lorqc. Naaiv deix se wuov hnangv zaang siqv, ninh gox daaih kuv cuotv biangh orqc hniev. Cuotv biangh daaih mbuov mbuov ni. Hnangv deix se deix hnangv zaang siqv se, hnangv zaang se zaang daaih se hnangv deix lorqc. Diuh se hnangv zaang siqv, ndau qaqv maaih diuh, qaqv maaih diuh hnangv zaang yaangh. Gorngv nor dongh diuh ndiangx naaic ninh maiv gaengh cuotv biangh. Yie dorh zungv mbuo mingh mangc gaax oc. Gauh nzueic gorx. Lungh ndorm zanc ziang jiez sin daaih, buov douz, douz sioux cuotv daaih nui nui nyei nzueic. A'hneiv nor maiv gaengh gorngv zuqc maaih lai. Ciex bung mangc gaax. Naaiv dorh zungv mbuo mangc dongh diuh hnangv zaang yaangh. Mv diuh lorqc. Mv diuh se hnangv zaang yaangh ndiangx lorqc. Ndau guaax taux dinh hnai se ninh se cuotv biangh daaih, yaac yangh nyei biangh ndaang. Mv diuh aac, mbuo dorh daaih ziemx zoux hnangv zaang yaangh se dorh mv diuh, nongc diuh nongc ninh biangh. Taux dinh hnai, ndau wuov hnitv mbuo mangc zengv ndau, maaih i guaav biangh ninh nqaai aqv. Yie nyei buoz-ndoqv dueiv aac, ninh hmuangx hmuangx nor mangc mv naaiv cien orqc. Taux dinh hnoi haaix zanc cuotv biangh yie yangh nyei, yie daaih ziux daaih bun mbuo mangc. Naaiv ih hnoi naaiv lungh yietc hnangv kaax duih mbiungc nor, yietc hnangv kaax hlorngx ndin mv duih wuov. Naaiv faaux ndau se youz deix ga'naaiv deix nor nzamc. Mbuo mangc ninh maaih zengv. Naaiv deix nziev se mbuo mingh haaix lauh, naaiv se daaih netv zengv mbuo, hnangv mbuo mingh ndeic nor se camv ziqc aqv. Netv zengv mbuo nyei lui-houx se yaac duqv zorqv deix. Caux zengv ninh biangh nor nzueic nyei. Yie se oix lauh lauh faaux nzunc ndau. Hnangv ndau wuov lungh ndorm zanc, duqv lauh haic mv faaux ndau. Cingx ndau hnangv gaax. Jai. Hov, nzueic gorx. Duqv oc, laengz zingh mbuo mienh muoz oc. Norm video naaiv yie oix ziux deix dien yie mbuo naaiv lungh ndorm zanc oc, lungh ndorm zanc yie mbuo naaiv ninh se fungc deix nor daaih ziux daaih bun mbuo mienh muoz doic mangc hnangv. Hnangv mbuo mienh muoz maaiz nziaauc nor oc, mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo oix mangc nyei nor, mbuo mangc, mbuo maiv oix mangc nor mbuo mangc deix norm video zungv duqv. Laengz zingh mbuo mienh muoz camv. Haaix dauh buatc yaauc nyei nor mbuo siev zengv bun nor yie yietc like oc, zatv nor like bie aengx caux zengv mv duqv la'kuqv wuov share norm video daaih bun camv mienh muoz deix mangc oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz doic. Buangh mbuo mienh muoz yiem deix norm video, laengz zingh camv.